ID. Kali ini kita akan membahas peripheral gaming, yaitu keyboard ya, keyboard gaming. Dan di video sebelumnya kita ada bahas Bluetooth adapter dari TP-Link, yaitu TP-Link UB400 Bluetooth adapter 4.0. Jadi mungkin kalian tertarik dengan menonton video tersebut, kalian bisa cek di sini ya, ataupun di link deskripsi. Oke, jadi kali ini kita akan bahas keyboard mechanical. Sebelumnya di Jiro Junta Channel saya ada pernah membahas satu keyboard mechanical juga, kalian bisa cek di main channel saya. Yang kali ini adalah mechanical keyboard saya yang kedua. Jadi yang saya akan bahas kali ini adalah keyboard mechanical dari brand Digital Alliance, yaitu DA-MechaR. DA-MechaR ini merupakan keyboard mechanical dari seri Mecha ya. Serinya memang namanya Mecha, dan itu dari brand Digital Alliance. Mungkin kalian belum pernah dengar atau sudah pernah dengar. Digital Alliance ini merupakan salah satu brand gaming yang menyediakan peripheral gaming seperti mouse, keyboard, headset, dan lain-lain. Jadi ini dia keyboardnya, cukup kecil ya, compact banget, sama kalian yang suka minimalis ya. Dan ya, ini enak banget sih dipakai, serius. Jadi sebelum kita masuk ke pembahasan, jangan lupa subscribe channel ini, tinggalkan komen ya, dan like video ini jika bermanfaat untuk kalian. Dan kita akan masuk ke pembahasannya. MechaR ini merupakan keyboard mechanical wireless dan bisa dibilang dual mode karena dia memiliki dua cara untuk pemasangannya, yaitu menggunakan Bluetooth dan menggunakan Type C. Di sini ada Type C port, jadi kalian bisa menggunakan kabel Type C. Jadi kalian tidak usah repot-repot cari kabel yang khusus untuk keyboard satu ini. Kalian juga bisa menggunakan kabel charger, jadi kalian nggak payah jadinya. Jadi keyboard ini sudah mechanical, dan salah satu yang saya suka ini dia kecil banget sih. Enak banget di meja, ini minimalis banget. Dan note untuk kalian, ini udah saya custom. Keycaps yang pink ini saya beli lagi ya. Jadi kalian jangan berharap waktu kalian dapat keyboardnya langsung warna pink gitu, enggak. Jadi nanti akan berwarna putih ataupun hitam. Di sini ada review contohnya, ada warna putih sama ada warna hitam. Untuk spesifikasi si MechaR ini menggunakan layout 65%, yaitu 68 key, totalnya ada 68 tombol. Kemudian tersedia dalam warna hitam dan putih. Untuk bahannya sendiri di sini dia menggunakan plastik ABS. Ini udah solid banget, udah enak banget. Kemudian untuk top covernya, untuk plate-nya dia menggunakan metal, jadi masih terasa eksklusifnya. Kemudian dia beratnya 615 gram, setengah kilo lebih gitu ya. Jadi ini masih enak lah, masih enteng untuk dibawa kemana-mana. Untuk dimensinya dia 311 mm kali 105 mm kali 41 mm. Kalian bisa hitung sendiri itu ya. Kemudian untuk interface-nya dia menggunakan detachable Type C. Jadi dia kabelnya nggak nyangkut terus di keyboardnya, jadi dia bisa dicabut pasang dengan menggunakan port Type C dan menggunakan interface Bluetooth. Kemudian untuk fitur yang menarik dari MechaR ini, dia sudah water splash proof. Jadi ya, kalian jangan berharap keyboardnya bisa tahan air, enggak gitu. Splash waterproof itu maksudnya dia tahan percikan air. Itu pun kalau kena percikan air, tumpahan air, kalian harus langsung keringin, jangan biarin gitu, itu merusak keyboard kalian sendiri. Dan untuk keyboard ini sudah memiliki backlight RGB yang sudah banyak lah, dia enak banget sih. Tapi di sini dia belum menggunakan software, jadi cukup disayangkan. Tapi ini it's fair dengan harganya yang murah. Harganya nanti kita akan bahas di akhir. Untuk switchnya sendiri dia menggunakan switch Otemu yang sering digunakan pada mechanical entry level biasanya. Kemudian untuk pilihan switchnya tersedia blue,
red and black, jadi kalian bisa pilih salah satu dari itu. Untuk varian yang saya pilih kali ini yaitu blue. Kemudian untuk special fitur satu lagi dari switchnya yaitu ini hot swappable, jadi dia bisa ganti ke switch yang sama, ke OTMU yang sama, nggak bisa ke Gateron ataupun ke Tangerine, nggak bisa ke Cherry, nggak bisa. Jadi kalian cuma bisa ke OTMU doang. Dan untuk lifespan-nya itu ada 50 juta klik. Jadi umurnya 50 juta klik, dan ya kalau rusak tinggal ganti gitu kan, easy ya kan. Untuk saya sendiri ini keyboard enak banget ya. Ini komentar saya. Ini keyboard enak banget, dan selama saya pakai ini sudah sebulan lebih tepat untuk saya. Saya beli ini, saya lupa waktunya tapi kemungkinan sebulan yang lalu. Dan ini enak banget, kecil banget dibandingkan dengan mechanical saya yang pertama itu dengan size TKL 10 keyless. Jadi dia nggak punya numpad, tapi masih memiliki lebar yang lebih 3 tombol dari sini. Jadi dia nambah. Itu cukup messy untuk saya, nggak terlalu minimalis. Jadi saya ambil yang ini. Dan ya beruntung banget saya belinya waktu lebaran, harganya turun. Jadi keyboard ini bisa kalian dapatkan di harga 500 sampai 600-an. Jadi it's fair for the price, itu sudah termasuk murah untuk keyboard wireless mechanical ya. Kalian bisa, kalau kalian cari di toko online seperti Tokopedia ataupun Shopee, jika kalian cari mechanical wireless keyboard itu biasanya ada di sekitar 600.000 sampai 1 juta, 2.500.000 juga ada. Dan ya ini bisa menjadi salah satu pilihan kalian untuk mendapatkan keyboard wireless dengan harga yang terjangkau. Untuk saya sendiri ini enak banget karena sudah ada detachable cable-nya, dan itu enak banget manajemen kabel. Kalau saya nggak mau pakai kabel kan, saya cuma bisa pakai wireless. It's enak banget. Dan ya ini enak banget sih untuk digunain, dan tidak ada masalah untuk penggunaan. Selama saya pakai ini nggak ada masalah, untuk bluetoothnya aman-aman aja. Untuk wirednya juga nggak apa-apa, nggak ada masalah sampai di sini. Dan ini enak banget. Ini recommended banget untuk kalian yang memang cari keyboard dengan setup yang minimalis. Kalian pengen cari keyboard yang minimalis, yang kecil tapi wireless gitu, jadi nggak ada kabel-kabel ada di meja kalian. Ini bisa menjadi salah satu pilihan kalian. Dan jika kalian ingin tahu lebih lanjut, kalian bisa cek di link di bawah. Di situ ada link pembelian saya. Untuk saya lupa yaitu apa aja yang di-include dalam kotak pembelian. Di dalam kotak pembelian ada keyboardnya sendiri, ada panduan pengguna dan kartu garansi, kemudian ada switch puller dan keycap puller, ada switch tambahan sesuai dengan warna yang kalian pilih saat pembelian, dan ada satu kabel Type-C braided ya. Jadi ya kalian aman banget sih, tidak ada masalah seperti itu. Jadi itu aja review dan komen saya pada hari ini. Kesimpulannya, ini keyboard recommended untuk kalian yang memang cari keyboard minimalis ya. Jadi itu keputusan kalian mau pilih ini atau kalian masih mau mikir-mikir kalian mau ngambil yang mana, itu terserah kalian. Dan terima kasih sudah menonton video ini, dan terima kasih sudah mendengar komentar-komentar dan omongan saya selama video ini. Semoga kalian suka dengan videonya. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like video ini, dislike kalau nggak suka. Silahkan komen jika kalian ingin berkomentar atau kalian mau berdiskusi kepada saya akan terima. Dan jangan lupa subscribe channel ini supaya kalian dapat notifikasi tentang channel ini, video-video baru dan beberapa halnya yang baru. Jadi kalian bisa nambah-nambah wawasan lah gitu. Jadi gitu aja untuk video kali ini. Thanks for watching guys, and see you at the next video. Bye bye.